kiphiamhuai. Thusia lasia tampi teng lak khawng in ah, i mailam, i Zomite i mailam ding pen pilna lo kan tawh bangmah hi thei lo ding hi. Pilna mah thupi pen ding a, i naupangte, i khangnote i pilna mah hong thupi pen ding hi. Tua hi in ah naupangte i taisuah le naupangte pilna siamna a sin theih nading lampi hong bei le i khang a sum ding hi, i to ding hi. Tua hi in ah i hun i vaite pen bang ciang sawt to ding, hih bangin ah hi toto leng ei sung nangawn zong hoih taka kikhat le khat kisemkhawm zo lo cih hong hi toto leng i mailam ding zing mahmah hi. Tua hi in ah i naupangte i pilsin nading ngaihsut phat huai sa mahmah hi. Tua hi in ah teng panin ah, ka khasiat mahmah hun ahi zongin ah naupangte ading mah ngaihsun in ah naupangte adingin ah bangteng sem thei ding hiam, bangteng hih thei ding hiam cih ngaihsutna tawm ngen nuam ing. In ah bang sem thei ding hiam? In ah a masa pen ah bel i naupangte ading i nasepna pen khat le khat i kikaihkhop siam mahmah ding kisam hi. In ah semkhawm ding, kipawlkhawm ding kisam hi. In ah ngam le minam adinga i ngaihsut ding. In ah kipawlna khat le nih hang bek tawh ngaihsun lo in ah i ngam i minam bup adingin ngaihsun, i minam bup ading ngaihsun theih ding thupi mahmah hi. Tua ciangin ah, ei Zomite pen i ci in ah en sin le hang, bangzah pha hi hiam, Zomite bangzah, Kawlgam bup ah zong bangzah pha hi hiam cih tawm cek en nuam hang. Tua hi in ah GAD ci in ah General Administration Department i 2015 i data, information en kik leng in ah Kawlpi Kalay Township sungah maw, Kawlpi khuapi sungah pen Chin kici bup pen 160,000 val om hi. Tua pen, ei Chinte pen, adang midang namte i 46.5% kipha hi. Tua zah ciangin ah en leng hi Tamu khayai sungah, Tamu khuapi huam sungah, ukna sungah pen Chin pen 52.936 in ah, sorry, 52.936, 50,000 val kiom maw, 50,000 val kiom in ah, tua zongah pen i Tamu khayai sung i list, 46.2% thei kipha ci ni maw. Tua in ah i Chin bup ta in ah etna. Tua ciangin ah Homalin khayai sungah, Homalin ukna sungah, Homalin khuapi ukna sungah pen 6,000 val kipha. In ah tua ciangin ah Lishi kici tulaitak a Naga Self Administration zung a pen Chin bup pen 2,000 val pha hi. Tua in ah a diakdiak pen tua Thado Kuki kampaute hi in ah, a Thado Kuki kampaute pen politic ah ei tawh i kizom ngop kei zong a pen sisan naisan ah i min phuah dan bang na i pau tampi zong kinai mahmah, i pau zong kinai mahmah hi. Tua hi. Tua hi in ah Lishi a cih bang pen hi dang a i Thado Kuki kampaute i Leisan a cihna pan a hong piang Lishi a cih ahi hi. Tua hi in ah tua tawh en khawm in ah ei i Chin State bup a pen leuleu en leng pen Chin State bup a pen population pen 500,000 val om hi, 500,000 val. Tua hi in ah tua 500,000 val, tua hi ci in ah hi Chin population hi teng in ah hi cin drop en pak leng pen Chin population pen bang ci ding i hiam cih leh Kawlgam bup a pen 700,000 panin ah 10,000,000 tan khat maw, 1 million, 700,000 panin ah 1 million kikal kiom ding hi. Tua in ah Yangon khawng bang khawng om kawikawi tampi tak om lai maw. Tua ciangin ah ya Magway, Gangaw, tua ciang Zakhai zong a maw, Chin State bup a pen Chin bup. Tuate lak ah hi a Tedim kampau pian ahi zong a ei, a kam pen kul ngop lo ahi zong a, i pau pen khat le khat kitel lel pawl ci ni maw, a Zo pa zong, a Siangte zong in ah i aw kai, i aw kitel lel in ah, a Mangpa in ci leh intelligible maw, in ah khat le khat kitel lel ci ni maw, i kitel lel na a omna sungah kitel lel ei mite sungah ci mai ni, in ah ei mite ci ciangin nungah kong ci mah bangin ah Zomi i cih pen khat vei ciang ei mi i cihna zong hi in ah, tua in ah ei mite pen en kik leng pen Tedim sungah pen 100,000, Tedim Tonzang kiangkhawm ah pen 130,000 val kiom hi. Tua in ah tua pen Chin State bup i 25% bang kipha ci ni maw, Chin State population hi 25% bang kipha hi. Tua hi na, tua panin a en tua laulau na Kali Tamu kipal a ei mi hi, i pau intelligible ahi pawl maw, tuate ki-en sin leng pen, Kali a pen, Kali Township sungah pen 40,000 kim ki-um mawh hi na, Tamu Township a pen 10,000 val ki-um mawh hi, ki-um mawh hi. Tua hi na, a huam in hi cin en kik vat leng pen, a huam en kik vat leng pen data te i et kik ciangin a, bangci di a, kum 18 nuaisiah khangno naupang ci ni maw, tua na Tedim a bang pen 90,000 bang pha hi, Tedim khuapi sungah ci ni maw, sorry, 40,000 val bang pha ding hi. Tua hi na Tonzang sungah 20,000 kim pha ding hi na, tua kilamen ci ni maw, kilamen. Tua hi na Kali sungah pen ei mi kum 18 nuaisiah pen 15,000 bang kilamen, Tamu sungah pen 5,000 bang kilamen hi. Tua pen hi ei Tedim, Tonzang, Kali, Tamu sungah ei mi kum 18 nuaisiah, a siang ngen leng bel sang kah ding a, kum ci mai, sang naupang kum, sang naupang ahi ding upmawhna maw. Tua hi na hi zah kipha ci ni. Tua hi na, hi cin en suk leng hi cin a 40,000, 20,000 kim, 20,000 ngen ngen leng pen 60,000, 70,000 kim bang kipha thei ci ni maw, sang naupang kum 18 nuaisiah pen population tua zah kipha thei hi. Tua zah kipha thei hi. Tua hi na, i tua plak in a en tua laulau leng pen khuapi a teng le khuata a teng ci mai ni maw, hi urban population le hi rural population a en leng pen rural population a pen kitam zaw hi. Cinopna pen tua internet a ngah a online khawng pan a pilna sin thei mi a om hangin a tuate pen khuapi khuano tawh hi cin a enkak, internet ngah lo nading, haksa nading tawh enkak taktak leng pen internet ngah lo a om khangno pen tam ci taka tam zaw hi. Khuapi teng pen tawmno cik bek kipha hi. Tedim sung nangawn a en leng hi, Tedim sungah en leng pen Tedim ah hi zah, eno, 5,000 le 37,000 kikal ci bang kikha hi. Tua hi na, nasia mahmah hi. Tua hi na Tonzang zong a en leng pen 4,000 le 10,000 tampi tak kikha hi, a za thum a za li. Tua hi na khuano khuata a tengte i population, i mipi a ding i ngaihsut taktak ciangin a pen khuapi a tengte bek a ding kingaihsun thei lo hi na, i khuano khuata a tengte a ding zong ngaihsut phat mahmah ding kisam hi. Amau hi khua naupangte ding a cih mah bangin a, i naupangte sum lawh leng i cih ciangin a khuapi sungah tengte bek kai hi ziau ding, khuapi sungah tengte bek in a pilsinna ngah thei ding hi nawn lo hi na, khuata khuano a tengte internet ngah lote i pilsinna lampi ngah theih nading lampi pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua hi na amau a ding nasep theih nading lampi zon phat mahmah ding kisam hi. Tua hi na hihte pen 2019, 2020 March kha data hi, information hi. Tedim khua sungah sang pen high school, high school branch maw, hi cia branch, middle school, middle school branch, post primary, primary school, Tedim khua sungah pen sang pen 147 om in a, sang sia bup pen 1,600 val om hi. Tua teng lak sang sia pen 1,300 bang pen CDM lut ahih manin a, hih tengah pen sangte i 80% ci mai ni maw, 80% bang pen, kim bang pen bangci a kihong thei lo ding cih dan hong suak to situation ahi hi. Tua hi na, tua mah bangin a hi Tonzang zong a en leng hi ci mai ni maw, sang sia. Na Tonzang a pen CDM lut pen tawm kik ci ni na maw. Tawm kik in a, 200 bang pha in a, a yang na bangci di a dang tuamtuam hangin a, politic dang tuamtuam hangin a pen a lang bang kim bang pen sang, a lang bang kim bang pen hong thei taktak ding hiam cih pen kingen thei lo thu ahi hi. Tua hi na i sep theih ding bang lampi teng om ding hiam cih ngaihsut huai mahmah hi. Tua hi na, teng a ka cih mah bangin a tu hi Tedim Tonzang nangawn zong pen miuhpaw hi khuapi a omte nangawn zong pen internet hong ngah thei nawn lo ci ni maw. Internet hong ngah thei nawn lo hi na. Tua hi na i thei le pen khua sungah, khua sung, veng sung khangno kipawlna min tawi zong in a, kikaikhawm in a, nitak lai simna dan bek ahi zong in a, pawlpi khawng panin a kikaikhawm in a maw, pawlpi kipawlna, biakna kipawlna kaikhawm in a, Sunday school min suang ahi zong in a, tua ciang a biakna nitak a lai hilh, thuhilhna ahi zong in a min suang in a, tua pen kipat theih bangbang naupangte i ABC a mangngilh lo ding, ka i ka khuai khat nih thum malngawm, bangci a i combination hi king maw, a Kawlpau in i cih ciangin pen, a pawng a noh a miauhsa ci yoyo in a, a in a, multiple maw, cih khawng, division cih khawng, hui taka i mathematic concept te a mangngilh loh ding thupi mahmah hi. Naupangte na tua mah bangin a Mangpau mal khat mal nih a theih nading tua pen i dia cih mah bangin a veng sung, khua sung, tua tawh kha ai zong na biakna tawh i zongin a i thei bangbang lampi zongin a i vaihawm ding kisam mahmah hi. Tua in a sang in min i pupah kei zong, pilsinna min i pupah kei zongin a ei Kawlgam sunga om cuisin dan min ahi zongin a, ahi zongin a Sunday school dan min ahi zongin a, tua cianga biakna pilsinna min ahi zongin a, bangci di, ei hi crusade min pu ahi zongin a, bangbang min pu ahi zongin a, hi naupangte i pilsinna ding lampi zon phat mahmah ding thupi mahmah hi. Ka cih mah bangin a i naupangte sum kha leng, i naupangte na hat kei leng, pilna nguan kha kei leng pen i khang a kisum ding ahi hi. Tua in a i khang i taisan loh ding, i khang sawnte a ding thupi mahmah hi. Tua in a i thei bangbang khuasung khuanu khuapate tua i zongin a kikaikhawm in a lampi zon theih nading, i internet a ngahte na a ngah lote na hilh thuah nading uh maw. Tua zong kong ngen pha mahmah hi. Tua hi in a i naupangte a dingin a i thei bangbangin a khuanu khuapate zongin a kikaikhawm in a, ahi zong internet ngah, tuna hi video en khate pen internet ngahte bek hong hi ding in a, tua in a internet ngahte in internet ngah lo a khuate phone tua i zong bang tua kiang kingen thei in a, na si zong bangci a na kaikhawm na ngen a tel theih ding in na ngen un a, khuanu khuapate maw, khuanu khuapate zawn in a, khuanu khuapate tua i zong, khangnote tua i zongin a, biakna siate tua i zongin a kikumkhawm, kikaikhawm in a semkhawm hi. Khangno min suang ahi zong, biakna min suang ahi zong, naupangte in a hi dia cih mah, cihsa mah bangin a ABC no, khat nih thum li, a ngawm bangci di a, khansak cih khawng a mangngilh lo nading tuate lampi zon phat mahmah a, i thei thei bangbang lampi sial kul ding hi. Bang hang hiam cih leh pen i a patna lamah kong ngen mah bangin a i ngam buai pen bangci hong kai ding, bangci hong sawt ding, maikum ciang bang hi ding cih kingen thei lo. In a tua in a i uliante cih, naupangte cih a ei mahmah nangawn zong pen i sinsa lai khat pen kum khat kum nih sin thuah nawn kei leng pen kimangngilh thei hi. Tua in a i naupangte pen i dan in a pilna hong zom thei nawn lo hong hi leh pen a hoih lohna bangbang tampi tak om ding hi. Tua in a hoih lohna na tampi tak zong kham theih ngui theih pan a kipan in a i tatsiatna tuamtuam hong om to thei ding in a, tua in a nu le pa, khangno u le naute kuakua in a i khua i tui a te na ngen un a na kaikhawm un. Tua in a naupangte pilsin theih nading lampi a i thei bangbang in a na zonsak un cih hi panin a zong hong thum nuam ing. Tua hi in a kipawlkhop ding pen tua ciangin a tua bangin a i khua tek pan ahi zongin a i khangno min tua ahi zongin a i hih ngeingai zong thupi mahmah, kipat limlim ding pen thupi mahmah hi. Tua i kipat zawh ciangin a ei tek hi lo in a kikaikhop, kipawlkhop siam ding thupi to leuleu hi. A nihna, bang hang tua kisam hiam cih leh pen i ngam vaibuai sunga pen sum le pai pan kipan haksatna tampi om. Ci mai ni, sianu siapa kicing lo pan kipan, gentehna bang khuano khat ah bang pawlpi nih le thum in a amau pawlpi tek tawh hih ngeingai leh sianu siapa ahi zong a, laibu laikung laite ahi zong a, ciang sum le pai zong a hong haksa ding, bang cih leh pen i ngamdang a omte khong mah khia sum a nget cia i hia teng a bia pawlpi tawh kisai mi 10 i ta 10 cih bang hi ta in a, i to neng nong le pen sum le pai pan kisam a haksatna tampi tak om ding, ciang a thungen khopna, kupkhopna om ding in a, i ngam, i minam te a ka cih mah bangin i pawlpi sangin a, pawlpi khat le nih sangin a i ngam i minam khantoh nading i masuat ding hi a, tua in a pawlpi khat le nih i siksan luat le zong hoih lo hi. Tua in a i thei zahzah in a kikaikhop in kipawlkhop ding thupi mahmah hi. Tua i kipawlkhopna a pen a diakdiak a pen in dia i ngensa mah bangin a naupangte i khang thu, naupangte pilsin theih nading lampi zonsak ding, tua bang mah na masuan un. Tua in a kuakua naupang ei pawl sung pan ahi kei zongin a, ei pawl lo ahi zongin, ahi ciangin a ei khua pan ahi kei zongin a, mi khua pan zongin a i sin theih lai, mi pilna i hop theih, i sepkhop theih pen thupi mahmah ding a, i hopkhop, i hihkhop theih lampi pen thupi mahmah hi. Tua ciangin a, mailam ah pen ngamvai kingen thei lo, federal khawng bang khawng hi ciang zong ah pen i masuan nading a kisam to hi. Cihnopna in ah bang hiam cih leh pen mai ciang ah federal khawng bang khawng i ngenngen i deih taktak ahih leh pen eimau mahmah i sepkhek ding hong hi hi. Bahu pana, Naypyidaw pana, Naypyidaw pana na khempeuh hong ngelsak ding, sepsak ding hi lo hi. Tua in ah a kisamte eimau mahmah in ah phuangkhia, i sungkhia, i bangci a kisin eimau mahmah in ah i deih, i deih lohte i cia na khat in ah i sepkhop ding hi. Krong kici khua pan nu le pa sung pana hong piangkhiak ding dan ahi hi. Tua in ah tuate zong i kisin tohna ding in ah kipawlkhop theihna zong hi. Tua ciangin ah i cia eimau sung pana i deih, i deih loh ahi zongin ah nate pen bangci a hiamtawi bangtawi hi lo in ah khat le khat kingalbawlna hi lo in ah a hoih lamah bangci a naupangte thu tawh la tawh kingen theihna, kisin theihna zong pen hih panin a nu le pate zong, pawlpite zong in ah kisin to pha toto ding hi hang. Tua pen pilna i lampi tawn in ah kisin phat mahmah ding hi hang. Tua hi in ah a dang ah pen mah ei kipawlkhopna le kikaihkhopna kisam mahmahna ah pen nidang ah pen i bangci dia Zolai khawng zong pen a pawl a tuam tek a kisin ci mai nung a kisin ngeingai pong ci ni. A hiang ah pen zia pawlten, Tedim, bangci a Tedim Lai Siangtho Buai zuiten thu khat, i RC ten thu khat ahi zong ah a ngih ciang ah pen i Zolai pen Zolai a cih pong zong ah pen tua ciangciang pen bangci dia standard hoih tak a hong om lo. Gentehna bang ah hih bang en kawikawi di ci leng maw. Tua in ah ka tanu mei ngei ah tu kei in a ci. A laimal pen mal khat tek a peuh a ngawm zong om ci maw. Tua in ah a ngawm dan hi ci en leng pen a ngawm dan hi teng ah ka tanu ci a hi ci a, a zomte a ding a sim leng nam khat a mal pen a kibang mai ve. Tua hi in ah tua pen i lai ngelh dan zong, i lai ngelh dan, i Zolai a dang Manglaipi khawng bang khawng ci nai kei ding maw. I Zolai na leng zong pen i cia kipawl khawm lo, kingel khawm lo, kisung khawm lo in ah i hih ngeingai, i hih nengnong ciang ah pen standard bangci dia quality standard khat hong suak lo, suak lo in ah a ut bang tek a pheng pai ngawp ci ni maw. Tua hi in ah tua pen i khantohna sang ah i kiatsakna hong tung sei zaw hi. Tua hi in ah mailam i kipawlkhop ding Zolai hilh nangawn zong pen i mite en koici a hilh, tua hi in ah tua le koici hi bang standard zui ding hi a, bang hih ding hi a, tua pen i ngenkhop mahmah ding kisam hi. Ngenkhop mahmah ding, tua hi in ah kikaikhop ding kisam, kikaikhop dan zong kisin ding kisam mahmah hi. Tua hi in ah ngaihsut pak a zong tua a dang zong na tampi tak om hi. Tua teng zong ah pen khat le khat i kibit ding kisam hi. Khuanu khuapate zong, sianu siapate zong in ah veng sung, unau sung bek hi lo in, veng sung, khua sung, unau sung, tuamtuam in ah ei mi le ei mi tek hi in ah ka ngen theih zial khat mah bang in ah kipawlna khat le nih sang in ah i minam, i mipi, i it ding, i ngaih ding, i kipawlnate pen kipawlna, i kipawlna hi a, yang in ah i kipawlnate sang in ah i minam khawng, i Zomi cih khawng ahi zong pen lianzaw in ah i ka cih ciangin ah ei teng om kei le pen tua i Zomipihte om kei le pen a hihna bangci dia Zomi ci a kisap ni zong pen maizum huai a om nawn lo ding, a bei ding kian. Kipawlkhop siam ding kisam, tua mah bang khat le khat kibit ding, ki-it ding kisam, kingaih ding kisam hi. Tua hi in ah tua pen kisin pha mahmah ding hi hang. Tua zawh ciangin ah kipawlkhop ding kisapna dia ka cih mah bangin ah i Zolai nangawn zong pen i sin i ut banga i pheng sin, i bang i pheng sin ci i hih nengnong cianga pen a quality hong om nawn lo, quality maw hong om nawn lo in ah tua khat zong kisam mahmah hi. Tua ciangin ah ei kipawlkhop lo a khua khat tek, ei khua khat tek ciang kipawl thei ciang a yang a hi neknok leng pen gentehna bang ke tu naupangte tan 10 man ta ci nai ni. Hi ei khua pana i sinna tu le hi pana a tungsiah koi ci hi ding. Hi tek a tan 8 ciang hilh, tua le tan 9 khuadang khat a kah ding hi le khuadang khat a va puak nuam hi le hang. Tua i a yalam khuate nong theihpih ding maw, ei lai sin sin takpi maw, sin takpi lo. Tua pen hi ci a i bangci dia i lai sin dante, i bangci a i hih dante pen ei tekin i hih neknok cianga mai cianga credentialism kici in ah naupangte sang zop theihna hi zonga tua cianga ei lai sin zia lamten ciaptihpih maw, hi lamten Hihte in hong ciaptehpih ding maw, pih lo ding bang ci dih a, tua khat ah hong kibuai to ding hi ciangah maw, tua in ah hong om lo ding, buai to ding ci ciangah tua bang credentialism hong om to lo ding. Tua in ah i kipawlkhop a, i ngelkhop i hih khop ciangah pen kitheihkhoppih ci mai, theihpih. Aw, amau a zong theihpih mai nge, aw, theihpih mai nge ci dan khat, tua theihpihna kisam to ding. Tua i theihpihna i kisap to nadingah zong kipawlkhop mahmah ding kisam hi. Tua hi in ah, tua ciangin ah, i naseppih theih ding maw, hi in ah, i tulaitak ei mi sungah zong hi, seminary college cih khong zong, Bible college cih khong maw, tuate in ah i khangnote tan 9 tan 10 hoih takah zo thei maw, tua in ah a dang sang kah thei ding, a liam pak kei leng seminary ah, seminary ahi zongin ah, tua SK Long ZYA te khong zong mahmah in hong makaih in ah maw, hong makaih in ah, i amau ZYA zumpi a tentan hi college dan khong kipan ding hiam, ahi zong amau tua sem khong tua pen i ngaihsut i pawlkhop ding, i sepkhop theih ding na tampi bel om hi. Tua hi in ah i sep theih ding zong tampi tak om hi in ah, lungkiat khin ding hi lo. Hi in ah sepkhop theih nading lampi zong ding, kipawlkhop theih nading lampi zong ding in ah, i naupangte, i khangthakte, i minam a di, i bangci di a, i generation, i khang sawnte maw, tuate i sup loh ding thupi mahmah in ah, tuate i pipilna hoih tak kicianna i ngot zawh kei leh i khang a sum ding in ah, khang khat sum leng tua khang khat pen i supna i bangci a consequences pen na mahmah hi, lian mahmah hi. Tua in ah khang bangzah ciangin ah kipuak kik zo ding cih i ngen thei lo hi. Tua in ah tua khang khat i nuai a khang khat pan a kipan i sup loh ding pen vaipuak la ciat ni ci-in ah hong zawn phapha hi ing. Lungdam.